Mija 2018 election-ni ja·mano, da·o bilsi 5-ni ja·mano donggimin term ba duration, ia da·o dongenggipa assembly-ni somoi March jao matchotgen. Ia term matchotna skang, before the term expires, a new legislative assembly has to be constituted. Gitalgipa assembly-ko constitute ka·na nanggen. Uni gimin, ia gitalgipa assembly-ko constitute ka·na gita, an·chingo donggimin G60 seat-rango election-ko ong·atgen. Maina people have the thirst. They have the thirst to see a change. There is a hunger for change. Uni gimin, an·chingni duty when we are in a political party, in a political organization, we must be able to respond to the collective desire. Jinmani skako chu·sokatna man·na nanga. Ian an·ching dal·batgipa kam ong·ana. Uni gimin, collective desire donga. Uni gimin collective desire donggipa manderangko apsan ku·mongatna an·ching nangenga. Space ong·enga gimikan. Indiba, iako chu·sokatnara maidake amgenna? Ia apsan dake chu·sokgipa mande gimik apsan dolo ong·na nanggen. Uni gimin, ia an·chingni theme, be the change. Ia change-ode saksan ong·ja, an·ching jinman change ong·na nanggen. Angaba, na·aba, sakantian. Maina change ong·genna? To make a difference. To save the state. Ia to save the state-ode ramram ong·jajokmo. To save the state-ode ramram ong·jajok. Uko maini gimin da·alo Dr. Mukul agane uko manderang name analytical ong·e dopadale chanchia ja·mano agan rikchi. Agan rikna nanggen. Conversation ka·na nanggen. Maina conversation ka·on manderang dingtangmancha hui dapa, ma·si dapa, ning·tue chanchi dapa. Uni gimin ia kattarangko an·ching aganangkuna. Anga bilongen kusi ong·bea. Da·alo Meghalayani dingtang dingtang biaprango da·alba review ong·enga. Anga phone-on baitaba constituency-kode review ka·ebaha. Da·ode technology-ni dingtangmancha advantage-ko jakkale an·ching gimik kamkon ka·na man·a. Uni advantage-ba donga, disadvantage-ba donga. Uni gimin ia Meghalaya gimiko Shillong ong·jamaina, Jaintia Hills ong·jamaina, border jolo ong·jamaina, Indo-Bangla border, international border-koba aganenga, aro an·chingni interstate border, Assam Meghalaya border-koba aganenga. Gimikon maiko aganengana? There's the same echo of voice. Aya, sorkari dingtangna nanggnok ingiparara. Uni giminsa da·sio angni agangimin gita, chanchiade apsanenga, jatna ka·sagipa, jatna kakket donggiparangde apsanen chanchienga. Indiba apsane chanchigiparang an·ching apsan ong·na nanggen. Anga iako maina aganenga, iakoba anga aganataina sikenga. Maina political party baitaba dol donga an·ching Meghalaya. Bang·jok national party, regional party. Indiba, da·alo je party-rangan Meghalaya donga, all the political parties who have the presence in the state of Meghalaya, gimikan da·alo ia sorkario donge, ia sorkarini nama aro namja pilak kamrangni bak rengsi man·giparang, iano dakpagiparang, iano chanchi dinggiparang, namako dakoba, uni credit-ko ra·na man·giparang, namgijako dakoba, uni dosko ra·na nanggiparang ong·aia. Maina, an·chingni democracy-o an·ching iako, ia particular spirit-o pangchake an·ching bilko daito gnang jakkala, collective responsibility.